Раушан гүлне сен серік едің. Раушандар арасынан көріп едім. О, менің ақ қанат құс махаббатым қайдасың? Қайтсем саған көрінемін. Дүние тыныш еді, құлақ құрған талықсып тал бойына шуақ тұнған. Табиғат сонда саған, Раушанға барынша бар жасауын лақтырған. Есіңде ме? Сол кезде байқадың ба? Діреттің жанарымнан тайқадың да? Сол күні Раушанның өзін емес, иісін ғана сыйладың қайтарымда. Гүлді қойшы атаның ырымыма, мәңгі шаппын сол күнгі қылығыңа. Гүл иісі тұр екен жүрек құрып, танауымды тақасам бұрымыңа. Кезіңде қадырыңды сезбес мынау, бекер ақ қарға маған кездестің ау. Келмеске әлдеқашан аттандырған керемет күндеріммен кездестім ау. Жаныма салдың менің төзбес бұрау. Қарғамай, қалай десем айталамын, жалғанай. Қарай берсем жай табамын. Арманай, қалай келсем қайтарамын, қалай десем лаулайды қайта жалын. Қайталағым келеді, қайталағым. Сыбырлап көңілімнің көк құрағы, ақ ұшқан ағайдың көп тұнады. Солтүстікке бір ағыс жетті мекен, бір жылы деп сен жақтан бет құрады. Бетім тосқым мен оған кеп тұрады. Суым басам, шіркінай, суым басам, жылытарым суыққа орындасаң, мұз болса да жүрегің жібітерім. Сәл кешірек сен менен туылмасаң, сәл ертерек мен сенен туылмасаң.